¿Cómo se realiza el diagnóstico del bruxismo? Bruxismo se conoce como una parafunción, es decir, una función que no es lo normal, que es alterada. ¿En qué consiste? Los dientes humanos no deben contactarse los de arriba, los de abajo en ningún momento. Normalmente contactan en 24 horas, 1 o 2 segundos. Si por X o Y ellos están contactando, se trata de una alteración interna donde el cuerpo trata por algún medio psicológico o somático de crear un contacto, a veces para liberar estrés, a veces por problemas emocionales, a veces por alteraciones físicas, y con mucha frecuencia en las noches, especialmente cuando el paciente está en un sueño entre comillas profundo, empieza a contactarlos y a friccionarlos unos sobre otros. Suele ser con mucha fuerza y esto empieza a provocar unos desgastes en la estructura dental, a afectar la articulación, a afectar la musculatura. Estos desgastes, cuando llega el paciente a consulta, se observan claramente como si hubieran lijado los dientes. Por lo tanto, deben ser recuperados y diagnosticado el bruxismo. El bruxismo se debe tratar la parte de pérdida dental con el odontólogo, la parte de función muscular ideal con un fisioterapeuta y la parte de manejo del estrés idealmente con un psicólogo.